Hallo, uanga. Hej. Tia, Tia. Yes, Dorthea. Ja, Isera nalunngilara. Ja. Asuli. Taamaappoq. Naa, asuli. Naa. Taava video aallarteriara. Naa, okay. Naa, asuli. Ja. Unia? Ja. Qujanarsuaq pulaariartupallalaarsinnaagama. Ilumoorpoq. Qujanaq. Yes. Qujanaq qaaqqusaagama. Ja. Qujan, pissanganalaarpoq. Dorthea Knudsen. Ja. Ja. Kinguliapajuit? Qanoq ippa? Torraqaaq. Immaqa 1-imiit 10-mut 9,5. Ja. Ja, torrak. Okay. Yes, uaniuna, ila nunatsinni amerlavugut aallarnisaarusuttartut. Taamaavippoq. Suliffeqarfik nutaaq, immaqaluunniit suliffeqarfitta iluani nutarsaaniarneq, alloriarniartarneq. Inuunerma kapilia tullia sunaassavaa. Ja. Taava ila tassani uteqattaartumik immaqa tunuarsimaarsutigisaratsigu piareersimaneq ajorneq. Taamaavippoq. Ilinniagaqarsimannginneq. Ja. Immaqaluunniit aningaasanik sipaarsimannginneq. Ja. Computereqannginnersoqannginneq aporfipparujorujorujorujussuuvoq. Taava uani tassa ukioq naallugu 2021 tamaat uani sammerusukkakku ila aallartinnissatsinnut pikkorittariaqanngilagut. Ja, taama. Aallartinnissarput una pisariaqartittaripput pikkorillinissamut. Taamaavippoq. Taava illit. Ja. Aallaqqaattut sunaana suliarisarit? Nalunngilara marloqiusaapajaartoq kisianni uani soqutiginerujussuuara spædbarnsterapi. Ja. Sunaana taanna? Spædbarnsterapi tassaavoq timitta eqqaamasaa, qarasatta eqqaamanngisaa, timitta eqqaamasaa, misigissutsitta eqqaamasai, taavalu taakkua eqqaamasat oqaasinngunngikkaanni taava energi peqqinnaatsoq taqqamanerusaaginnartartoq. Yes. Yes. Okay. Tassa qaratsap eqqaamanngisai. Ja. Soorlu immaqa oqarutta, sisamanut ukioqarlunga taamanikkut erserujorujussuarama. Ila eqqaamavaa qarasappit. Aap. Kisianni spædbarnsterapi tassaavoq qarasappit eqqaamanngisai. Nå, qarasatta eqqaamanngisai kisianni timitta eqqaamasai. Timitta eqqaamasai. Ja, atuakkanik uanga tusarnaarlunga nuannarisorujussuuakka. Ja. Taava ukioq kingulleq ataaseq atuagara, ukua vaner pillugit. Taava tassani uteqattaartumik eqqaagamiuk iliuusigisartakkatta. Ja. 98 procent, det er vaner timitta pigisaat. Ja. Immaqa uaniinngikkaluarpoq. Suu. Immaqa maluginngisannik uanga imaaleqattaarlunga. Ja. Maluginngisannik imaaleqattaarlunga. Ja. Ja. Immaqa tassa taanna aamma misigisartakkatta. Ja. Tunngavigalugit. Ja. Timitta iliuuseqarfigisartagaat. Ja. Oqaluttuassartaa imaappoq, ukiorparujorujussuarnik inulerisuuvunga, socialrådgiveriusumik, tunngaviusumik. Nammineq amigaatigisartakkakka, nammineq ujartorlugit angorusuttarpakka. Yes. Tassa imaappoq, inulerinermi sullissinermi suna amigaatigivara. Nå, okay. Katsorsaariaaseq una amigaatigivara. Meeqqat qanoruna tikivillugit qannartarpiaq annernartuutaa tikillugu qanoruna suliassaasoq. Nå, innersuussaqanngilaq. Uanga tigusariaqarpara suliassat. Yes, torrak. Taamatut suleriuseqaaq naavissuuvunga. Aap. Taava una massakkut eqqaasarput timitta eqqaamasaa, misigissutsitta eqqaamasaa, vanit oqarputit taakkua. Aap. Taava massakkut itisiliartortillugu aap spædbarnsterapi ugguunatigut, massakkut ukiuni kingullerni uaniippoq, naalungiarsuunermi eqqaamanngisat kisianni timit eqqaamasaa. Kisianni. Yes. Uanga inerisarusussimavara, taavalu pulagaluttuinnaavillunga kiisa naap iluanut pulavunga. Taqqamani. Naap iluani fostertraumat. Yes. Fostertraumat taakkua eqqorneqaatigisartakkagut naap iluaninngaanniit. Qanoq siusitsigisumik pigilereertarigut. Aap. Tassa imaappoq. Anaanama, anaana naartulerpiaramik, anisooq isermut anaanamut, ataatalu anaanalu qanoq ippat, qanoq ittuuppat. Taassuma nalaani qanoq ippat, qanoq inooriaaseqarpat, qanoq eqqarsarpat. Naak iluani pulaguni, anaanap misigissusai, anaanap eqqarsaatai. Nuunoqqaarmat pulaguni. Tassa tamaasa ineriartortinneqartarput, soorlu computeri, computer tamarmi soorlu. Qiiammerpunga. Ima, soorlu silattuaqqerujussuartut, ja. Soorlu computer tamarmi Taqqamunga taava arnisarlutalu angusisartorujorujussuusarpugut. Yes. Taamaammat nuannersuit nuanniitsortaalu tigoorartarpagut. Taava naartunerup nalaani annertuumik sunnerneqaat inuunerput oqartarpugut inunngorpoq. Kisianni inuunerput aallartereertarpoq anisuuninngaanniit. Inakeerujussuaq. Ja. Ikaarluta pigutsigit tassa ikaarnitsinninngaanniit tamaat, ja. Yes. Aallartittarpoq. Taava, ja. Ja, taama siulissiaq, ja. Anisuun 17-18 millionigisassuit, ja, taakku, ja. Tuaviussuartut. Ja. Ajugaaniani tuaviunnaatut, ajugaasariaqarput kisianni inunngorpugut stressiinnaavillu. Ja. Tassa, nå, okay, tassa, ja. Taamaappoq. Yes. Tassungarujussuaq pisinnaavugut, inakeerpoq tassunga pisissinnaavarput. Taava uani imaalluni ingammik immaqa anaanatta taanna qaammatit qulingiluat ukua iliuusigisartagai, ja, immaqaluunniit aamma vaaniusinnaapput uteqattaartumik iliuusigisartagai. Tassa taakkua aamma nuunuaqqap piginnaasat, ja, iliuutsit, ja, ineriartortittarpai. Tamaasa tigoorartarpai. Anillakkaangamilu soorunalimi inunngornikuuvoq, ja, soorlu uumavoq, ja, uummataa ingerlavoq, nerisarpoq, kisianni anillappoq, suli taakkua iliuutsit. Ja. Immaqa atuuttarsimassapput, ja, iluaninngaanniit misigiunnaarlugit, ja, kisianni massakkut silataaninngaanniit. Ja. Silataani pigaangama apeqqutaavoq illit taakkua vaanit qanoq inerisaqqitsigineritit. Yes. Assersuutigigaanni immaqa tassami uanga suliakka soorlu oqarpunga fostertraumat eqqorneqaatigisartakkagut, taqqamaninngaanniit immaqa oqarutta angst. Ila kalaalerparujussuit angstertarpoq suminngaanneersoq sooruna. Ja. Taava anaanaq angsteqarsimaguni. Taava angsti taanna imaat. Overførissavaa meeqqamut. Immaqami immaqa aamma taava arnaq, ja, angsteqarnikkaajusarsimassapput immaqa. Ja. Vi skal ikke så mange generationer, ja, tilbage, så, yes, ui avalakkaangat, ja, piniariartorluni, ja, pissanganaq. Tamaavisa taakkua generationit samungarujussuaq, inakiit traumat, inakeeq tasamanngaanniit nassatarisarparput. Yes. Ullumikkut soorlu overlevelse taamanikkut atugaasorujussuuvoq uumaniarsaraluta nerisaqassuugut taamaassuugut. Taava ullumikkut ila inooriaaseq overlevertariaqanngilagut. Kisianni suli taamaaniarsarivugut. Ja. Inakeeq suli taanna. Ja, suli taakkua, ja, timitta atugarisaat. Suli taakku timitta atugaripput. Atorpagut. Ja. Immaqa avatangiisitsinni atorfissaqarneri annikillinikuugaluartut. Ja. Kisianni malunnartumik. Ja. Piviusut eqqarsartariaaseq, qisuariartariaaseq, misigissutsigut, qisuariartariaasii, timeqqusioriartariaasii, tamaavimmi tunngaveqarput. Aamma una, ukua inuit sanser, qanormaa kalaallisut taasarpaat. Malugissutsigut. Malugissutsigut soorlu tusaasarpugut, ja, isigisarpugut, ja, oqaluttarpugut. Ja. Ukiut qulit kingulliit, ja, ukua malugissutsigut ataaseq annertoorujuk, ja, peeriasaarnikuugami. Ja. Imatut. Ja. Ja. Soorlu. Ja. Attorneqarneq, ja, taavalu attuineq. Ja. Allaalluunniit oqaasii atornera attuineq, ila associerertarparput immaqa imaalinerunngitsumik kisiat allamut. Ja. Taanna angst. Ja. Angstimut tunngaveqarsimassaaq, ja, kisianni aamma malunnartarpoq immaqa timitta amigaatigisaraa. Ja, soorlu amigaatigisarpaa soorunami. Ja. Tassa piulernitsinni qanilaassuseq pigereerparput. Pigivarput. Tilknytning starter ved en undfangelse. Tassa pigereerparput. Taava qanoq tilknytningip taassuma soorlu oqarutta, immaqa ullumikkut ajoraluartumik imatut inuuvugut, inuusorpassuaqarpoq, soorlu pilersaarutaanngitsumik naartulernerpassuit. Ja. Taava eqqarsajallakkumik imaluunniit eqqarsaruma. Naa, ullumikkut imaat piffissaasorinngilara naartinissaq. Taava misigissuseq tikilluaqqusaannginneq meeqqap pigileriisavaa taqqamaninngaanniit. Taava maaniittussaanngikkaluarpunga, taava imminut tatiginera appassooq. Tassa taama sunnerneqaaterput taqqamaninngaanniit angitigippoq anaanap angajoqqaat eqqarsarneri. Pilersaarutaanersoq pilersaarutaannginnersorluunniit takkuttoq. Naartoq. Taava Atatiinnaraanni taava eqqarsaqattaartarluni naartulluni. Naartunerup nalaani, naa, soorlu nangaaneq, inuunerlunneq, suna. Taava ordførerissapput taakku. Taava uani aamma anaanaanngitsoq. Ja. Anaanaanngitsoq. Yes. Suu. Kisianni aamma ataataasoq. Ja, soorunami. Tassani aamma meeqqap malugisarpaa. Taanna. Okay, yes. Ataata meeqqaarnikuugami taava qanoq qanilaartigineq, qanoq misigissutsikka anaanap ataatamut misigissusai. Taakku aamma apeqqutaasorujorujorujussuupput. Kamaqarsimaguma ataatamut, aamma meeraq kamaqalersinnaavoq. Immaqaluunniit. Soorlu tamakkua overførertarpagut eqqarsartaasut. Meeraq qanoq sunnerneqartarpa soorlu angajoqqaajusut pitsaanerpaamik aappariissinnaanngippata kisianni immaqa malunnartumik artorsarfeqartut. Ja. Meeraq qanoq sunnerneqartarpa soorlu anaanaasoq soorunalimi qaninnerusumik meeqqat sammisaramigit. Taava ataata ilaa ungasillisarlugu. Meeqqap qanoq taanna suliassaq siulliusarpoq anaanap eqqarsartaasia ajunngitsumut saatinnissaa. Okay. Ja. Taamaakkami ullumikkut nunatsinni eqqarsariaaseqartarpoq meeraq kisimi, meeraq pisariaqarpoq, aap soorunami taamaappoq, kisianni sunniinerpaagami angajoqqaat ukua suliassaasut. Eqqarsartaasia, uagut ippinnartoqarsimagutta ilutsinni meeraqarluta. Taava uagut suliassarput siulliuvoq torersassallugu. Soqanngitsussaavoq, minguitsussaavoq ajunngitsumik ataqatigiissalluta meeraq sunnissagutsigit. Aap, imaassinnaavoq uanga eqqarsartunga, meeqqagut eqqissisimanissamut, toqqissisimanissamut atorfissaqartitsipput massakkut. Ja. Soorlu imaassinnaavoq, ja, taanna ullut ataaseq marluk pingasulluunniit malunnartoq, ja, iluaqutaasoq. Ja. Kisianni immaqa taanna inunnik piiaaniartarneq, ja, meeqqap atorfissaqartitaaninngaanniit taanna piffissap ingerlanerani meeqqap malugisarsimassavaa soorunalimi. Meeqqat tamarmik soorunami apeqqutaasorujussuuvoq. Uani suleriaatsinni katsorsaanermi apeqqutaasuararpassuuvoq meeqqat nukinga qanoq ippat, angajoqqaat iluminni qanoq ippat, angajoqqaat nukissaat qanoq ippat. Angajoqqaat soorlu oqartugut iluani aaqqiagiinngissuteqarpat. Meeraq automatiskimik mikinerminillu eqqassagami uanga pisuusunga. Uanga pisuullunga ajorput. Uffa taamaanngitsoq. Kisianni tassa taava misigileriisoq, tassa traumaqassutigileriisavaa. Taava angajoqqaat tassa meeqqap avatangiisaa torersaqqaarnissaa pisariaqarpoq. Taava uani suleqatigiissinnaanngitsorpassuaqarami. Ja, tunngavippassuit assigiinngitsut, ja. Ja. Taava tassa taakkuupput peqqinnaaterujorujussuit meeqqamut. Ja. Uani misigissutsit oqaasertalerniartarneri assut ajornarsinnaasaqaaq. Aamma immaqa uagut kalaallit oqaluttariaatsigut ilaanni misiginarsinnaasarnermut annikkusukkaluit kisianni oqaasertalerneq ajornartartoq. Taava illit malugisarpiuk taamatut katsorsaagaangavit, soorlu oqaasertaliilaariaruk soorlu taanna timmimut isertartut. Qanoq? Tassa taanna tunngavippiarivaa, spædbarnsterapip suleriaatsip tunngavippiarivaa, soorlu uku soorlu oqartugut aallaqqaaterpiaani qarasaq eqqaamanngisaq. Tassa qarasaq eqqaamanngikkuni oqaasertalersinnaannginnatsigit. Taamaakkami, suu, taamaakkami uanga taamatut suleriuseqarpunga. Soorlu illit immaqa ataatsimut ukioqarlutit. Immaqa arlaatigut erserujussuarsimaguit. Taava eqqaamanagu kisianni tupattarlutit. Yes. Arlaat, naa, suminngaanneertoq naluara, ila qarasap eqqaamannginnami. Taava uanga kisianni piareersassuunga. Piareersassuunga ataatsimut ukioqarlutit tuparujorujussuaravit timit qerivoq. Taava misigissusertai uanga ilinnut atuaganngorlugit, atuffassissutinngorlugit ilinnut atuassavakka. Taava timit, nå, okay. Ja, ilusinippoq ila. Ja. Paasineqaraangat, paasineqanngikkaangat naalliussuataartarpugut. Taava paasigaangatsigit, nå, okay. Ja. Taava qisuariartareerpugut. Aamma ilusineriarami arlaannik iliuuseqarfigilersinnaanngorsimassavarput. Immaqa kingorna ersernerluttoq nalullugu sunaanersoq inissinneq ajulikaq. Yes. Taava inissititertarpoq soorlu aalassatsiteqattaartartut, pullaariartortarpoq, eqqissiartortarpoq. Tassa automatiskimik meeraq eqqissiartortarpoq. Nammineq tunngasumik atuffanneqaraangami. Anaanalu ataatalu naapikkamik pilersaarutaanngitsumik pinngorputit kisianni illit inunngorusungaaravit, taamatut atuaganngorlugu sanasarpakka meeqqanut. Kapitalikkaarlugit. Yes, taava kapitalikkaarluni iluaniinnera, inunngoravit, pingasunik ukioqarlutit anaanalu ataatalu qimapput illit aliasupputit, aamma kamaqaatit, pissutigalugu najorusut. Tamakkua soorlu oqaasinngortitertarlugit. Taava timimiiginnarnatik. Taava inissisiteriartuaartarput. Qamani aallaamassuutaasinnaagaluartut. Qaavatigut, arnisaatit angusisaatillu aamma qisuariaatit tamarmik akulerussulertarput. Taava uani taamalu suliaqartarneq assut pikkunarpaluppoq. Aamma nunatsinnut tulluaqaaq. Takorloorsinnaaqaara, oqaaseqanngitsorpassuit misigissutsinni oqaasiliisinnaanngitsut tassa taanna oqarpunga ukiorpassuarni sullissininni ujarsimavara ilinniagaqarpunga assigiinngitsunik. Taanna nassaariakka. Yes, yes, aamma tassa tusaaginnarlugu taannaavoq. Kavaja alaarlugu qiiammeqattaarnermut. Tassa taannaavoq. Ujalara. Aallartinnialeravit, aallarnisarnialeravit. Piffissaminngaanniit eqqarsarnerninngaanniit, nå, una imaattunik aallarnisaarusuppunga. Maani imaapajaartunik. Uunga sammivinikkusuppunga. Taava tassani piffissaminngaanniit aallartinnermut. Immaqa opgavemik siullermik tigusinninnermut. Tassani suut aqqusaarpigit? Imminut aallaavigiinnaavillunga ingerlaarnikuuvunga. Nammineq oqaluttuassartara. Nammineq unamminartuutikka. Qanoq sulisartuuninni suut amigaatigivakka. Taakkua professionel faglighed, personligt, taakkua ingerlaaqatigiissiinnavillugu, balanciinnaavillugit ingerlaarnikuuvunga. Taava tassami unammillertuaannarnikuuvoq itisiligaluttuinnarlugu suliassat sakkortusiartorlugit. Upperalugu kisianni. Upperiffaarillugu tassa taannaavoq amigaateq, tassa taannaavoq pisariaqartoq. Upperiinnavinnikuuara ujagara angussallugu. Aamma ila una ajornartorsiut piviusuuguni aaqqinniagaq. Taavalu inoqaruni ajornartorsiuminngaanniit uteqattaartumik eqqugaaqqasartut. Taava tassani ila suluunniit piariivinngikkaluarluta. Atorneqalernissatsinnut assammi piareersimasoqariissaaq. Tassani aamma aallarnisaasartut amerlasuut immaqa eqqumaffiginerusassaat, eqqarsaasiaq aallaavigiinnarnagu, assammi idé taanna. Taava idé pilersissinnarlugu aatsaat taassuma kingorna kia una sumut tulluarpa, pisiarerusuppiuk. Pitsaanerusarami ila ajornartorsiut piviusoq. Taanna nassaarisinnarlugu. Pissutigalugu aamma sakkortoorujussuarmik aqqusaarnialerutta soorlu suliffeqarfitta. Tassani ukua pingaanngitsut piiartussagatsigu suliffipput ipissarlugu. Taava una ajornartorsiummik pingaarnerpaamik aaqqiisartoq. Tassa taanna artorsarnerpaaffiup nalaani ima qaammatitsisartoq. Tassa taassuma qaqiteqqikkumaarpaatigut. Taamaavippoq. Taava illit massakkut tunumut qiviariaruit una aallarnisarniarnertaa. Sunartaa tassani aqqusaakkanni ilinnut artornarnerpaajunikuua? Tassami. Immaqa ugguunatigut, ila annernaffaffaarissut taakkua suliarissagukkit annernartortarpiavit aamma nammineq misigisussaagakkit. Una qamila. Hey Siri, stop. Nå, utoqqatserpunga. Annernartortarpiavit misiginissaat. Taakkua. annernartuuvoq. Kisianni taassuma ingerlanerani meeqqat nalunagu aamma anniaateqartut aamma suliarinissaat annernartuutai misigeqatigalugit unamminartuat, immaqa imatut oqaraanni, sungiussassaat qanorluunniit ilinniarluarsimatigalugu. Ukua annernartortai eqqaagaangakkit, ja, pappiararsornikkut annernartut immaqaluunniit. Aamma tassami meeraq katsorsarnera aap taannaavoq. Kisianni aamma unamminartuuvoq soorlu suleriuseq una upperisara aamma nalunagu iluatsittoq. Taassuma suleqatigisanik paasineqarnani, soorlu massakkut assersuutigalugu, kisimi suliffeqarfeqarpunga, kisianni aamma suleqateqarpunga sisamat, suliffeqarfiuteqarpugut Illineq. Illineq, ja, konsulentfirma. Konsulentfirma. Yes. Taassuma pilersinnerup pingaaruteqarpoq ugguunatigut, soorlu katsorsaaneq symptombehandlingiuvoq. Kisianni una Illinerup siunertarivaa kivitseqatigiissumik, ataqatigiissumik ingerlaarnissaq. Inatsisitigut, pisortatigut, pisortaqarfinni, taakkua ataqatigiissumik ingerlannissaq. Ja, ila nukkassuartaratta, ja, taamatut kattukkaangatta, ja, taavalu, ja, ukua ilisimasakkut paarlaassaqatigiissinnaaneq. Ja. Imaassinnaavoq soorlu sisamaagaluarluta. Immaqa suliami uani una tassunga tulluarnerpaalasoq. Ja. Taava una alla uunga aqqusaagaqarnialuaruni suli pikkoriffigivallaanngisai, ja, immaqa allat pikkoriffigissuai, taamatut ila imminut, ja, atorluarsinnaasarneq. Ugguunatigut taanna imaappoq soorlu meeraq uagut katsorsaritsigit, angajoqqaat katsorsaritsigit, taava sulisut ilaatigut katataasarami, ilisimasai, okay, katataasaramik, pisortaqarfinni, kommunini katataagunik, taava aamma pisortaqarfiup iluani afdelingi aamma ilisimasai uagut tunniussagut katsorsakkatsinni annertungaarmata paasinnissinnaajunnaartutut ittaramik inorsalerlutik sullissisut. Taava sullissisut aamma immikkut pisariaqartikkamikku qaffassarneqarnissartik. Faglighediat. Sulisut aamma, ila, suliarisartakkagut annertunermik, itisarnermik, aamma sulisut nammineq inuttut eqqugaalertaramik. Eqqugaaneri taava taakku suleqatima aamma ingerlassinnaagamikku. Yes. Taava pappilissorlu assersuutigalugu qatanngutigiit arfinillit suliarigutsigit, assigiinngitsunik inatsisinik aallaaveqarpoq soorlu komplicerede sager, børnesager. Ila taakku tusartuaannavippagut, unammillernartuaannartartut kommunini. Aamma taakkua ataqatigiissumik taakkua ingerlaqatigiinnissaq. Suli angunngilarput aamma nutaatigivugut. Kisianni upperilluinnarparput taanna tassa angussallutik. Suli tassaniippugut. Ima toqqissisimanaqaaq aamma paasillugu, ja, ukua avataaninngaanniit tikisitsisuaannartariaqanngilagut, ima oqaatsit allat atorlugit, ja, attaveqarniarsarisartut meeqqanut. Kisianni aamma nunatsinni ilaa peqareertoq. Ja. Faglighed qaffasittorujuk, ja, taannaannaanngitsoq kisianni aamma oqaluttuassartatigut, ja, oqaatsitigut, taamaappoq, netværkitigut, ja, taanna nukiuvoq assut, ila. Taakku sisamaavugut nukerujussuit ilisimasaqartorujussuusugut, tolkeqartaat tassa nassuiartariaqanngilarluunniit, taakku suleqatigilluarsinnagut. Kisianni massakkut unamminartorsiorpugut ugguunatigut, immaqa sakkortuumik oqaraanni, naalakkersuisoqarfimminngaanniit blacklistigaavugut. Suliassatigut. Ja, ajunngilaq tassa, taanna uteqattaartumik, ja, atorneqallattaasarpoq. Ja. Aamma taanna tabutut isigineqassanngilaq. Ja. Aamma namminersortuulluni taanna aqqusaarneqartarpoq. Ja. Uanga aqqusaareernikuuara, ja, kisianni qujanartumik aamma taanna qaangereernikuuara. Ja. Uagut aatsaat tassuma, yes, unamminartumik pivugut massakkut. Yes. Taava eqqarsarnarluni, nå, qanoq soriassuugut. Qanoruna alloriarfigissagipput, taanna, yes, blacklistigaanerput. Soorlu suliagut taakkua katsorsakkagut kommunini uninngatiinnarneqarnata kisianni aningaasanik qinnuteqaraluarlutik itigartarlutik soorlu uagut firmarput. Taamatut. Isigineqarnera pissutigalugu. Ja. Ugguunaarpasippoq eqqoriaalerpunga massakkut. Ja, ja. Uani pasip soorlu pisortaqarfinni sulereernikuugatta ila ukiorpassuarni misilittagaqarluta. Taava kisianni soraariarluta kattulluta namminersuleratta. Ja. Tassunga pigatta namminersuleratta taava taamatut ullumikkut aporfeqaqattaarpugut suliagut, Maani nunatsinni taanna ilisarnarnerpaajuvoq ila. Pisortaqarfinni massakkut, tassami kommune qinnuteqaraluaruni naalakkersuisoqarfimmut itigartarput uagut aallaavigaluta. Ja. Tassani sulereernikuunerput. Tassani pingaartorujuusarpoq qunusannginnissaq. Ja. Taaleqqissigilluni imminut tatigaluni. Tassa taava. Pissutigalugu soorunalimi aamma soorlu selvstyre iluani sulereernikuuvunga. Tassani suleriaatsit kipparittorujuupput. Kinaassusiga piginnaassusikka tammapallattarput. Taava uani ila namminersuleraanni, aallarnisaaleraanni, kiffaanngissuserujussuaq takkuttarami, ukua kipparittorujummik suleriaatsit inuttaqanngitsut. Taanna peerlugu massakkut ila inuttaneriasaarpoq, ilusaneriasaarpoq. Taava tamassiullusi misigisareerassuk ilisinnaanngitsut aamma uagut isiginnaartut ilisarnartorujuupput taakkua eqqaaneqartartut, qaqinneqartartut. Taava uani assut qanoq håb? Ja. Takkuttarpoq. Tassa. Oqarput qaamani ila. Ja. Tassa upperivarput. Ja. Kisianni ila massakkut aamma kisianni inuuniartussaavugut ila suliassavut. Nå, taava uani offentligimi ila suleriaatsit, det er meget bureaukratisk. Ja. Aamma akisussaaffimmilluunniit inissiisoqarsinnaanngilaq. Ila una afdelingsleder tikkuariarutsigu, immaqa departementschefinik tikkuassavaa, taava ministerinik tikkuassavaa, taava landsstyreformandip tikkuassavaa, taava innuttaasut tikkuassavaa, taava partiini tikkuassavaa, taava Danmark ila inuttannissinnaanngisaannarami. Taava uani namminersortuulluni. Arlaannik nuanninngitsumik pisoqarsimaguni ingerlaannaq inuttalersinnaavarput. Ila uanga tikkuarneq qalipallassinnaasarpunga. Tassa taanna assigiinngissutaa. Taava uani imaassinnaavoq ilissi aqqusaagasi, det er en meget unaturlig proces. Ukua immaqa selvstyrenut suli sungiusimanngisaat. Ja. Taanna immaqa reaktioniat unaturlioriarmat, okay, naluara qanoq iliussanerluta. Ja. Taava pitsaaneruvoq iliuuseqanngikkutta. Tassani. Nå. Taava uani pingaarnerpaasarpoq blacklistigaasutut misigaluni, imaattoq, alloriarniarneq. Tassami pingaarnerpaajusarpoq eqqissillusi. Ukua aporferujussuaq aqqusaagarsi. Sequminneqassasuuguni alloriaqqerujussuarlutalu ilissi tassa taanna pigaarsi. Ja. Nukittunerpaaffigaarsi. Ja. Ukua suliarisareeriarassi. Taava taanna sequmeriarussiuk. Tassa ila alloriarujussuassaasi ilissiinnaanngitsoq kisianni aamma sullitassasi. Aamma kingusinnerusumik malinnaasussaq. Aallarnisaasartuulluni uanga taakku suli ullumikkut mannamut aqqusaartaqaakka. Tassa. Kisianni eqqarsartarpunga aamma nipituuliutigisariaqanngilakka. Kamallunga allaqattaaginnaruttarama kikkut tamaasa paasisinniarsaraluit. Taamaallaat immaqa kamaqatigimma tusaassavara. Tassa. Taava ilaanni imminut imaannartorujussuusarpoq, okay, huu. Ja, tassaniippunga ippassaq. Ja. Qujanartumik sinilluariarlunga. Nå, okay, eqqarsarluarsinnaalerpillu. Nå, qanoq alloriassuuvoq. Ja. Aamma ila ukua unammisat kiinataqannginnami. Ja. Soorunami kiinataqaraluarput kisianni akisussaaffittaaq taanna kiinaqanngitsoq. Tassa taanna artornartortaa. Ja, taanna. Kisianni neriuppunga uani ila qinersisoqareeriaruni. Ja. Suut tamaviisa processit atugaajuarnikkut ukiut 40-ngajaat. Sinninngikkuni ukiut 42 cirka. Ja. Suleriaatsip aamma taakkua immaqa revurdererneqaqqissinnaasartut. Ja, taamaavippoq. Men ja. Tassa imaattorneqaq qanoq tålmodig naammagittarniarneqaq itisuumik anersaarniarneqaq. Ja, aamma ila uani imaattarami offentlige iluani projektledereqartarpoq amerlasuut. Taava projektit annertoorpassuit aallarnisarneqartarput. Taava taqqamani projekt vakarsimagaangami. Ja. Immaqa qassit hundrede tusinderpaaluit atorsimagaluarlugit. Vakaruni, nå, okay. Ja. Tassa nalunngilluinnaqqissaarpara ila soorlu kinguaassiuutitigut qaangiiffigineqarnikkut taakku katsorsartarpakka. Ja. Taava projekterpassuaqarpoq taakkununnga tunngasoq. Aap. Kisianni tassa uanga amigaatigiuagaara nammineq meeraq tikillugu anniaataa. Ja. Uanga taanna suliarisarpara. Ja. Uku projekterpassuit immaqa Meeqqamulluunniit immaqa apuunneq. Ja, taavalu ilaa uani ilisarnartaramik projektleder aningaasarpassuit atorsimagaluarlugit. Projekt Vakaruni anulederpaat, sussaaginnarpaat. Taava sunniutaa projektlederimut. Soorlu ilaa. Sunniuteqanngilaq. Kisianni namminersortuulluni. Qassit 100.000-erpassuarnik uanga aningaasanik tunineqarsimasuuguma. Taava taanna suliaq Vakarukku sunniutai annertoorujorujussuussapput ukiorpassuit malugineqarumaartut. Taava ilaa taamaattumik namminersorlutik aallarnisarniartartut. Uanga taakkua qassit 100.000-it inississasuugukkit. Projektlederimut inississuakka. Immaqaluunniit namminersortumik aallarnisartumik. Soorunalimi uunga. Taamaappoq. Pissutigalugu ilaa taakkua aningaasat atorneqartut. Minnerpaamik nalingi arlaleriaatinngorlugit utertikkusunnartarami. Taamaappoq. Aamma ugguunatigut ullumikkut uani killinnarpoq. Aamma soorlu massakkut inuleriiffimmi katsorsaavimmik, meeqqat katsorsarlugit sulineratigut. Soorlu tapiissutissanik annertuunik nassaasaqanngilaq. Soorlu uunga qiviarutta namminersortunngornermi, uunga qiviarutta soorlu aalisartut savaatillit sukujuit tapiissuterparujorujussuuvoq. Taava uagut soorlu tapiissutissanik nassaasaqanngilagut immikkullu soorlu aporfilersorneqarluta, aporfilersorneqarpugut. Aap, aamma. Uanga taanna ajorineq ajorpara ingammik taperneqarnanga ineriartoruma. Nammineq aningaasaatikka aallaavigalugit ineriartoruma. Tassa taanna nukittoorujussuanngorlunga allissaanga. Aamma tassaniiffaareerpugut. Aamma isumalluuteqanngilagut aamma upperivarput kisianni taanna, ila qanoq imaat suli ullumikkut, taamatut suliarput uagut saqqummiunnissaa pingaaruteqartigisoq suli. Nassuiaanissaa taanna. Uku ukiut ottessaa. Ukiup ottessaanut iserpunga. Qanoq IT-projekt aallarniarneqarnialeraangamik appitigut aamma atorneqarsinnaaneq qanoq pingaartiginersoq. Aatsaat ukiut ottat ingerlareermata takkukkiartorpoq. Kisianni assut akisuneqarpoq, nukippassuit atortuaannartarnikuupput. Kisianni offentlig, nunamulluunniit sumulluunniit iseraluarutta, det offentlige system, ukiut qulinik kingulliujuaannarpoq. Tassa malunnartorujuk, aamma assoroonartorujussuuvoq soorlu arnaavugut sisamat offentliginiinnikuuvugut ukiorparujorujussuuvoq. Taava soorlu namminersuleratta skatti aallerfigisinnaanngilarpulluunniit paasissutissanik. Ilungersuumernartorpassuupput. Taamatut. Tassa aamma taanna ila skattimut attaveqaraangat eqqarsartaratta. Nå, aajuna skattimut sulisoq. Ilisimasassakka tamaasa taassuma pigaat. Ja, tassa. Kisianni. Kisianni piviusortaa ila taamaanna ajorpoq. Uani eqqaamasassarigatsigu skattimut sulisut amerlasoorujussuit sagsbehandlerit. Ila. Inatsiseqarpoq. Malitassat. Checklist atorlugit ingerlasarput. Tassa. Inuussutissarsiortunut isaaninngaanniit misilittakkat taakkua killeqartorujummik nammineq aqqusaarnikuuaat. Pikkoriffigisimasuugunikkit immaqa skattimut sulisimanavianngikkaluarput. Kisianni immaqa saavani ineriartortitseqataalluni sulissagaluarput. Taava uani skattimut tunngasut attaveqarnialeraangatta tassani pitsaanerpaajusarami revisorit. Immaqaluunniit bogholderit aallaavigalugit. Ja. Tassa. Taakku uppernarseqattaarpagut suli tassaniippugut aamma. Ja, aamma ila uani malunnartarami offentligimi sulisumik. Tassa taanna oqariaraq offentlig ukiuni qulini ima kingulliusartoq. Taanna Amerikami suleqatigisartagaa 2015-imi aperinikuuaanga uani digitaliserinialeratta aporfeqaqattaarama assingusorujummik. Taava una Chris Dannon tamaani tikeraarnerat nalaani aporfeqarama. Taava apereriasaarami, "What the fuck did you expect, JJ? It's the government. They will always be 10 years behind." Ila, kamaamiisalluni inasalluni, "Hvad fanden forventede du?" Taava. Ila, tassa. Ja. Aamma ila uani malunnartarami offentligimi, soorunalimi offentlig saassutiinnaanngikkaluarlugit, kisianni assut aallarnisaarpunga, una assut aamma pingaarami eqqumaffigissallugu. Offentligimi ila strategiiliortoqarsinnaavoq. Oqarlutik aajuna ukiut sisamat tulliit strategiut. Kusanartorujuit. Taava tarrarsornartut assut, yes, uanga tassa taakkununnga aamma suliaqarusuppunga, uani temami una qulequtaq, uanga pikkoriffiginerpaajuara, tassunga peqataarusuppunga. Taasaqatigiimmik kusanartorujussuarmik oqartaraluarlutik, pressemeddelelsiliortaraluarlutik, assiliisaraluarlutik, kisianni pisatsitigut. Ja. Budgettitigut tarrarsorfigineqarsinnaanngikkuni, fordi handlekraften stammer altid fra budgettet, ja, ilaa. Ja. Det er derfra, vi kan handle. Ja. Taava budgetti taanna allanngoqataasimanngikkuni strategi asseqqinnaavanik, ja, ilaa, ja, tapersersorlugu. Ja. Taava allannguisoqarnavianngilaq. Ja. Taava oqarsinnaammat, ja, soqutiginaraluartoqqakkaluaq, kisianni akissaqartinngilara. Tassa. Ullumikkoqqinnaaq tallimanik ataatsimeeqateqarpunga. Tassa. Platformerujussuarmik sananiartut taava ataaseq, nå, budgetterput 100.000 tungaanut. Nå, okay, ilissi ukua tallimat, immaqa ullut sisamat sulinissinni akinga. Taama. Ja. Ilisarnarpaarip tamaat. Nå, ja, kisianni uani ammasumik eqqartorsinnaallugit pingaartitaqaara. Taamaavippoq. Ja. Kisianni uani soorlu namminersortunut iværksætterforening, Sakkut. Taanna pilersinnikuuarput massakkut aallarnisarneqaqqippoq. Nutaanik siuttulerlugu. Ja. Tassa taakkua aqqusaarneqartartut, aporfigineqartartut, blacklistigaasarneq, tassani Sakkut, ja, eller Sakkut. Ja. Sakkutuunut. Ja. Katersorsinnarlugit. Ja. Ataatsimoorlugit, imaattoq. Tunniuttarnissaat, ja, ingerlanneqarniarpoq. Okay, torrak. Uani aamma eqqumaffigisorujuarput, qinersisoqareeriarpat, ila piareersimatitaqartariaqarpugut tunniussassanik. Ja. Aakkua haluu ministerinut taava. Ja. Aakkua eqqumaffigisassatit siulliit. Aamma uani, ja, offentligimi ila sulisut. Ima ukua ministerit takkuttartut, ja, allanngoraannaavittartut. Ja. Taakkuuku aamma ikiorneqarnissaminnut pisariaqartittaraat. Ja. Kisianni, immaqa immiussareeriaruk Sakkummi ilanngutsinnaavakkit. Ja. Nå. Ja. Yes. Pissarsinarpoq. Ja. Ilinninngaanniit. Taava apeqqutinut tikinnginnitsinni aperilaarusuppakkit spædbarnsterapi uanga tusaqqaarakku. Takorluugara siulleq inoorlaaq oqaluullugu, immaqaluunniit angajoqqaavi. Immaqa qanoq. Yes. Inoorlaaq oqaluullugu. Qanoq inuusutsigisinnaasarpat? Tassa anillanniariartoq soorlu ullumi soorlu assersuutigalugu immaqa una nalinginnaasunngornikuuvoq Sporløs soorlu. Qanorluunniit peroriartorneq kusanartigigaluaraangat kisianni tunngaverpiartik Sporløsimi, pinngorfitsik angajoqqaat tassa pinngorfiit taakku aamma anaana ataatarlu. Aap. Biologisk. Ila ujartarpaat. Aap. Taava nassarigaangamik qiiaamertarput. Ila assersuutigigaangat. Aap. Taava kisianni soorlu tassa ujartutut ittarpaat timitta misigissutsittalu. Taava, aap, spædbarnsterapi ugguunatigut nassuiaatilereersinnaasarparput naak iluaninngaanniit. Naak iluaninngaanniit nassuiaallugu anillappat, massakkut anillanniariartoq oqaluullugu aallartissinnaavoq. Okay, aap, yes. Tassa taama, ukua malugissutsit ila Sansa. Tassa oqarpunga aallarniugami ila. Qanoq ikittareertarput taqqamani. Aap. Ikumalereertarput, pigilereertarpagut. Sansigut, misigissutsit, tamarmik, taqqamanili. Taamaakkami, tassami suli ullumi eqqarsartariaatitsinni ila anillareeraangat aatsaat imaat. Aallartit. Taamaanngivikkami. Inunngoreerluta produktinngoreerluta ilivitsoq anillattarpugut. Aap. Taqqamani tassa tamarmik sunnerneqaat, filtereqaavinnatik isaasarput, bygget op, filtereqarnani. Taava uani sullittakkatit oqarsinnaavugut, ima oqarsinnaavunga, inuunerminni soorlu massakkorpiaq sakkortuumik aqqusaagaqaqqasut, soorlu imminut sakkortuffigisut. Taamaattuukulaneruppat. Sakkortuumik ukuun tassami. Soorlu traumat taakkua soorlu naak iluaninngaanniilli soorlu immaqa erninerlussimaguni imaluunniit naartunerup nalaani anaanaq meeraq tikilluaqqusaasimanngikkuni imaluunniit assi taakku oqaasinngorlugit, anillareerneratik, anillareeraanni pissusilersuutai ersileraangata qanoq ittuunersoq, avammoornersoq, silammoornersoq, qanoq ittuunersoq, tamarmik ersarissisarput. Taava meeraq maluginiaqqaartarpara, Qanoq qisuariartaaseqarnersut. Qisuariartaasiit taakkua qisuariaqqaneq taakku oqaasinngorlugit pisarpakka. Taava oqaasinngoraangat, taava tassa inissititeriartulertarput qanoq. 2018 nalaani uanga inuunermi sakkortoorujussuarmik pisoqarnikuugami. Taava uani malunnartorujussuarmik allannguuteqarnikoq. Meeraaninni inuusuttuaraaninnilu pinikut annernartorujuit sakkortoorujussuit allatut isigisalerakkit qanoq inuunera allanngortiginersoq. Una ajortuinnartut isigiinnarnagu kisianni aamma allatorujuk vinkeliminngaanniit allamik isigalugu. Tassa taannarpiaq soorlu oqarpunga. Arlaatigut taamatut ila sakkortoorujussuarmik misigisaqarluta. Tassaniiginneq, soorlu oqartarpugut inneq ikummarissaqqillugu. Ikummarissaqqiinnartaratsigu taama. Taava siunertarivarput ikummarissaqqinnagit, paasillugu sooq qanoq pisullu nalaani qanoq qisuariarnersutit. Qanoq innersutit. Taava taakku oqaasinngorlugit. Qisuariaatit taakkua annernartut. Aliasunnakammak, ila soorlu ukua qaangiiffigineqarnikuusut imaluunniit tuparujorujussuartut chokki. Taakkuusarami qerillutik. Qerillutik misigissuseq tamarmik illersuutit illersuutinut immikkut aamma soqutiginartorujussuit illersornitsinni misigerusunik ajortakkagut, taakkua tikikkusunik ajortakkagut inuunermi akisoorujorujussuugami. Ja, taava illersuutit taakkua qiviarlugit qanga illersuut takkussimanersut. Tassa naak iluanni takkussinnaapput. Illersorami inoorusukkama. Kisianni illersorpunga annernartoq misigerusunnagu. Kisianni taavalu una trauma ilaat takkuteqqikkaangat, eqqissisimalluni ajunngilaq aggertiinnarlugu. Aggertiinnarlugu. Peerniarsarinagu. Peerniarsarinagu, immaqaluunniit akiornagu. Aamma ilaa akiuleraangatsigu soorlu ullumikkut trauma. Trauma ilaa qummukassagaluarpoq akiorneqarami. Tassa uteriittorujussuuvoq. Takkuteqattaartarpoq. Taava millisarniarutsigu ila imigassaq akiaroornartoq assigisaat, misigerusunnagit annernartut. Angstimut depressionimut qanittuaraanngortarluni. Aamma ilaa uani inuunermi assut inuuneq tupinnaqigami, uagut inuit atorfissaqartitagut, pisariaqartitagut assut annertugamik. Soorlu qimmiuterput nererusuppoq. Taavalu qimmit asanninnermik tunisinerusarput imminut asanninnermik tuninerminngaanniit. Taamaanngilaq. Taava taakkua ilaa behovi pisariaqartitai simpeliorsuarlutik. Kisianni inuit uagut. Uanga katsorsaariaasinni kimeqarnerparpaasarpoq asanninneq. Meeraq anaanap ataatallu asavaatit. Erligivaatit saperpaatit. Kisianni uku imatut aqqusaagaqarputit. Qanorluunniit anaana ikaniitigigaluarpat, ila naartulernermi sorpassuarni inuuneq nutaaq, neriuuteqalersitsivutit. Neriuuteqalersitsinermi asanninnermillu. Taanna qujanartumik ersarittorujussuuvoq, tassa taannaavoq asanninneq imaat. Ammanerusumik aamma eqqartorlugu nukerujussuarmik tunisisarami. Taavalu taanna ilaa inuunermi ujartorsuartaratsigu nuannaarniarneq. Asanninneq. Eqqissinissaq. Taava taannarpiaruna tikinniarlugu. Una nuannaarneq aamma nukimik atuinnartorujussuusarpoq. Taava nuannaanngikkuma immaqa isumaqarsimassaaq aliasuttunga, artorsartunga. Taava ilaa nukippassuit atortarpagut tallimanngorpat piareersalereerluta arlaannik susoqassaaq, soorlu nuannaarniarpugut, soorlu ikinngutigut takussuugut, ilaquttagut pulaassapput. Taava, ja, nuannaarpugut. Kisianni nuannaanngitsoorutta pakatsinnerujussuaq. Taava soorlu susoqaannaavittariaqartoq. Kisianni immaqa ilumoortumik atorfissaqartivitarput eqqissisimasinnaammat. Eqqissisimalluarutta nuannaarneq inissaqartarpoq, aamma aliasorujussuarneq inissaqarsinnaasarpoq. Taamaappoq. Tassa taanna ujartugariinnavissuarput pissutigalugu una iluani iluatannikuugatta. Kaasut. Maqaasina. Ja, ilumoortumik. Sinikkaangat innaraangat, ja. Tassa ujagarput. Ujartangaaratsigit ilaanni naalliussuaalerpoq tammaasaratsigit. Ja. Tassa ujagarput eqqissineq. Ataasiinnarmik, imminut, ja. Nassaarineq eqqissineq. Ja. Siunnersuissasuuguit soorlu uani isiginnaartumut tusarnaartumullu. Siunnersuut ataaseq. Ullut tamaasa atorsinnaasaat. Qanorluunniit annikitsuugaluarpat. Ja. Sunaassagaluarpa taanna? Tassa sapinngilat. Sapinngilat, ja. Sapinngilat. Ja. Sapinngilat. Ja. Tunniutiinnarnak. Ja. Tassa taakku soorlu oqarpugut misigerusuttanngisagut, misigillugit ajunngilaq. Ja. Ajunngilaq, ajunngilaq. Ja. Ajunngilaq aliasukkuit, ajunngilaq kamakkuit, ajunngilaq kisianni sapinngilat, ja, qaangersinnaapput. Aamma taanna ila ammaraanni, ja, amerlanaartarput, ja, assingusumik, ja, qanittorujummik aamma. Ja. Aqqusaavarnikut. Ja. Ja. Assut eqqumiittarami. Eqqartussallugit qununartoq. Ja. Ja. Ja, eqqartussallugit qununartoq taanna aamma immikkut sammineqarsinnaavoq. Sammisinnaasut qulequttat, ja, amerlasoorujussuupput kisianni sapinngilarput. Ja. Yes. Torrak pissanganaq. Ila. Apeqqunnut nuuppunga. Ja. Yes. Tassa katersuilaarnikuuvunga. Okay. Illit suliannut, suleriaasinnut, aallarnisaasartutullu inuunernut apeqqutit. Tassani piumasaqarnikuuvunga apeqqummik ataasiinnarmik aperineqarsinnaassasuuguit, taanna apeqqut ataaseq sunaassagaluarpa. Aajuna. Yes. Aakkua apeqqutit arfineq-pingasuugunarput. Takkussimapput. Tamaasa nuisilaarlugit. Taava uani, ja, ilisimareerpat apeqqut nuannarinerpaasat immaqaluunniit eqqarsartitsinerpaajusoq. Pikkuginerpaasat ataaseq toqqassuat. Okay. Taava taanna toqqakkat gavekortimik tunissavara. Ilinnut atorsinnaasaat. En time, ja, sessioni. Ja. Yes. Loading tapigaanni. Immi, ja, reklameerilaarlugu. Suu, loading soorunami. Loading, loading. Ja. Yes. Yes. Apeqqut siulleq. Hej Dorthe. Dorthea. Hej Dorthea. Okay, una apeqqut ingerlaannaq toqqaannartumik aallartippugut. Hej Dorthea. Meeqqaminik paarsinngitsut qanoq isumaqarfigaagit? Soorunami uani ila oqarusunngilanga ajorinngilakkit imaluunniit ajorivakka, taamatut oqarnavianngilanga. Uani pingaartinnerpaasarpara nukissat. Anaanap nukissaa amigaruni allap meeraq isumagisinnaaguniuk ajunngilaq. Kisianni uani suliassartaavoq taava anaanap aamma katsorsarneqarluni ila maqaasineq, imminut pisuutinneq, aliasunneq, aamma taakku suliarissagaat, aamma meeqqat. Yes. Anaanamut maqaasineq. Tassa taakku suliarisarpakka. Immikkoortut meeqqat, soorlu angerlarsimaffiup avataani inissitaanikuusut. Taamaakkami ima. Tamarmik soorlu oqartugut. Tamarmik eqqissigunik. Meeraq anaanarlu. Okay. Tassa. Yes. Tassa. Ajunngilaq. Ja. Ja, taanna apeqqut Aaqa Uliina Mathiasseniminngaanniit. Taava apeqqut tullia Maria Hanseniminngaanniit. Hej Dorthea. Kingorna meeqqap qisuariaatai suusinnaappat? Meeqqap qisuariaatai soorlu oqartunga aatsaannguaq oqaasinngoraanganik soorlu meeraq atuffatsikkaangami imminummi tunngasumik. Ja. Ila soorlu atuffatissavakkit sisamanut ukioqarlutit taamaakkami ila pisoqarsimasinnaavoq. Ja. Taava eqqissititsisarpoq. Tigummisarpaa atuffatsinneq. Soorlu atuffatsikkaangatta angannguit assigiinngitsut. Ja. Nuannarisarparput. Kisianni imminut tunngasumik atuffatsinneq. Ja. Nuannersut, asanninneq, annernartut, timimeereeramik, meeraq timaaneereernikuugami. Yes. Inissiinartarpoq eqqississutigalugit. Ja. Taama nutaarsiassaqarneq ajorpoq. Aap. Ja. Tassa meeqqat qisuariaatigisarpai ilusinit, ja. Ja, ja. Ilusinipput. Paasinnilluni, yes, ilusinilluni, eqqissineq. Eqqissineq. Ja. Eqqississutigisarpaa. Aap. Taava una apeqqut pingajuat Sørine Stenholtiminngaanniit. Hej Dorthea. Nunatsinni naalungiarsunut katsorsaariaaseq qanoq pisariaqartinneqartigiva? Pisariaqartinneqartorujorujorujussuuvoq. Kiserliorpunga. Soorunami peqaraluartoq kisianni pisariaqartitsineq angigaarmat. Aap. Angisoorujussuuvoq soorlu naak oqartugut ila, naak iluaniilli taakku eqqorneqaateqalereernikuusugut inuiaqatigiinni annertugatta. Aap. Taavalu imminut illersorneq angigami. Aap. Taava annertoorujussuuvoq. Aamma pinngitsoornani annertusiartorsimassaaq. Annertusiartorpoq. Aasaq kingulleq 2019-imi. Ja, 2019-imi aallaasii inissikkiartorlugu fysikkertitsisukora meeqqat atuarfianni naapikkakku. Taanna nuannarinerpaajunikuugatsigu. Taava aperaara, suli fysikkertitsisarpit, suli ilinniartitsisuit. Taava akivoq naamik, ungasinngitsumik unippoq. Taava ajuusaarsuarlugu, hej, ukua meeraatsiarsuit ilinniartitsisugissaarsinnaagaluartut. Taava aperaara, sooruna. Ullutsinni meeqqat nuanninnginnerujussuugamik, qanoq oqarsinnaappat, allaanerujussuugamik. Taamaappoq. Ilissi generationissinngaanniit. Ilumut. Taava ukiut 15-iinnaat iluanni meeqqat sakkortullisimasut. Soorlu immaqa uani ilisarisinnaavara generation ila, taakku sukkasuumik ingerlaga. Aap. Ja. Pisariaqartitsineq angeqaaq assut. Uanga pisariaqartikkularpara. Apeqqut sisamaat Antu Schuit. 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 Antu Schuit Olsen. Hej, Dorthea. Inersimasunngoreernikunut spædbarnsterapi atorlugu katsorsaariaaseq suna allaaqutigivaa? Allaaquteqanngilaq. Okay, yes. Ja. Soorlu oqartugut, qarasap eqqaamanngisaa spædbarn. Takananngaanniit traumaqaruni, inersimasunngorunik, uanga taava misissuineq annertooq pigisarpara. Interviewertarpunga eqqaamanngisai ujartorlugit. Aap. Taava metodit assigiipput. Aap. Inersimasunik meeqqanik killeqanngilaq. Aap. Aamma uani psykologillattaartarama aamma uanga. Psykologimukarlunga. Taava uani soorunalimi eqqartorneqartut annertoortai uanga eqqumaffigereerpakka. Ja. Kisianni ukua ilusai, immaqaluunniit ilusilersortarneri, qanoq tulleriiaartarneri, taanna nutaajutitsisartoq. Soorlu aqqusaarnikuusakka assigiinngitsut katitissuai i en bestemt rækkefølge. Ja. Taava taanna rækkefølge aqqusaarlugu soorlu. Ja. Qiammeqqippunga aasiit ataaseq eqqaariarakku. Ja. Yes, tassa taama taanna rød tråderisarpara soorlu. Ja. Undfangelseminngaanniit historia aallartillugu. Ja. Taava rød trådiusarpoq taanna. Ja. Aamma taanna ila timerput paariniarsuartarparput arpalluta, helsekabinimut iserluta. Kisianni qanna assinganik peqqissarnissaa. Ja, neriuppunga amerlanerit taanna eqqumaffigilerumaaraat qanoq ataqatigiissartussaagami tamarmik. Taakku balancertussaagami. Aap. Yes, taava apeqqut tullia Nikolaj Kreutzmann aperivoq: Suliappit atatillugu suna imaluunniit suut unammillernarnerpaajusarpat? Tassa taakku nalunagu meeraq anniartoq, anniaqatiginartarpoq. Anniarnartorujussuuvoq anniaatai misigillugit. Aha. Taavalu aamma oqaqqissuugut soorlu pisortanut unammillerneq. Taakku, ja, taakku marluk unammillernartut. Nunarsuit marluk. Suu. Ja. Imminut assigiinngitsorujussuuvoq akornanniilluni. Ja. Paasititsiniaaneq uku pisariaqartitai tunniunniarlugit kisimiinnerlu. Aap. Tassami suliassaq taakku kisimiissutigalugit. Aap. Soorunami suleqateqarpunga. Kisianni uanga taanna spædbarnsterapi kisimiinnerusoq ingerlattarpara. Aap. Taanna piginnaaneralugu. Aap. Ja. Aamma annernartorujussuuvoq. Ja, uha, ja. Nukiisumik atussanerlugit agguaqqeqqissaartariaqartarpakka. Soorlu nammineq meerartaajaarnikorujussuuvunga, 15 ukioqarlunga naartulernikuuvunga, spiraleqarlunga. Taava kisermaajoriarama, taava tulleqartikkusunnikuuakka ingerlaannaq. 18 ukioqarlunga meeqqat marluk. Taavalu naammassereerlunga ilinniareerlunga meeqqiorlunga. Soorlu anguniagaqarniaannavillunga nammineq misilittakkakka aallaavigalugit nukinngorlugit. Aap. Nukinngorlugit ingerlaarfigisarnikuuakka. Nukiit taakku agguaqqissaarnissaat qanoq tunniutiinnarnanga upperalugu ingerlaarfigalugit, soorlu personlig privatimik sulininnut qanoq atatinnissaa. Kisianni nukeq taanna rød tråderalugu ingerlaarnikuuvunga. Taava apeqqut tullia Maria Lyberth. Siunissami sulianni suut piorsaqqillugit takorloorutigaagit? Tassa taanna siunissami pingaartittorujussuaq suna tamarmi ataqatigiissumik, ingerlaqatigiissumik, sumiikkaluarpat suliaagaluarpat, pisortaagaluarpata, sullissisuugaluarpata, angajoqqaat, ilaqutariit, suut tamarmik ingerlaqatigiissut, kisianni balanceringerujussuuvoq, suliassaavoq aamma. Taavalu aamma qaavatigut angorusuttamat ilagivaat annertuumik, kropsterapeuti Manu Visionimi siunissami suleqatissaaq. Soorlu uagut oqaasinngorlugit suliarivoq. Kisianni timitsinni toqqortigaagamik annertuumik. Timerput attorlugu misigissutsit aalassatsillugu oqaasinngorlugu. Aamma taanna inerisarusuppara. Aamma taanna pilersaarutaavoq. Tassa taakkuupput. Tassa taakku immaqa suleriaatsit nutaat sungiusimanngisagut siuttuuffigissallugit. Paasitillugillu sooq. Ja, yes. Tassa angorusunnikuuara soorlu meeqqat pisariaqartitai iterna tikillugu angorusuppara. Anguara. Aamma kisianni suli taava timitaleqqillugu. Aamma angorusuppara. Pissanganaq. Ila. Taava apeqqut tullia. Arnannguaq Johanne Broberg Schmidt. Hej Dorthea. Sumi sulisarpit, qanorlu suleriaaseqarpit? Immaqa apeqqut kingulleq akiunnassaaq nalunngilarput sumi sulisarnersutit. Yes. Qanoq suleriaaseqarpit? Tassa spædbarnsterapi ataaseq suleriaaseq ataaseq piffissami annertuumik piareersarnermik peqarpoq. Yes. Annertulaartorujussuuvoq. Piffissartornartorujussuuvoq. Kisianni sapinngisamik ila, ukua angorusutakka imaattuupput aamma sullissisut ilisimasaqarnerulernissaat, yes, atuartitseqqiinikkut, qanoq annertuumik ilisimasanik apuussinissaannik. Soorlu massakkut qujanartumik Kommuneqarfik Sermersooq modulit qulinik suliakkerpaannga sulisunut efteruddannelsertitsilluni ukiut pingasut. Okay, taava yes. Ugguunatigut taanna iluarami soorlu inunnik sullissisartuulluni, sullissisuugaanni nammineq aamma peqarnartarami, eqqorteqattaarneq. Taava taakkua atuartissagaanni taama ititigisuni eqqoqattaajutigalugit, taava katsorsaatigalugillu atuartillugillu, yes, ingerlaartittussaagami. Tassa taanna aamma akisussaaffik annertoorpaluppoq, angisoorujussuuvoq. Imminut piumaffigineq. Tassa imminut tunniuttariaqartarpunga. Nammineq aamma. Uani una aamma eqqaagiga ila, namminersortutut inuuneq imaassinnaasarami una opgave naammassiguni isaasalerlugu suliassaarussaanga. Taava soorlu arbejdsløsinngoqqissaagut. Taava opgave nutaamik ujartuissaanga immaqa kontrakt nutaaq. Sivikitsumik kontrakteqaannarniarlugu. Kisianni taanna naammassippat suliffeeroqqissaanga. Ila professionelimik arbejdsløsinngoqattaartarpugut. Taamaappoq, soorlu blacklistigaangat, nå, afslagiga. Taava uniinnassaaq, ila, taakkua, ila. Ja. Tassani, ja. Pingaarnerpaaq qissiit ila imminut tatigaluni. Nunarsuaq anginaarnartorujussuusarpoq. Nalorsartitsisoqaruni allarpassuaqarpoq taassuma kommuniniittoq. Aqqusaaneqarsinnaasut. Yes. Apeqqut kingulleq Sofia Keroe. Keroe. Kero. Kero. Keroe. Uanga atini pikkorinnginnama. Ja. Atini pikkorinngingaarama imminut tjatjagimik taasarpunga. Okay. Yes. Sofia Keroe Josefsen. Aperivoq. My Burberry. Ja. Inuunermi ajornartorsiummik qaangiiniarnermi sullissisarninni suna ilisimanissaa pingaartutut isigaajuk? Qaangiippallannginnissaq. Piffissamik tunniulluni, Soorlu qanoq ititiginersoq suliassat, timimi qanoq eqqoqqatiginersut apeqqutaallutik. Piffissamut, ila isumaqartarpugut, nå, samtale ataaseq katsorpoq. Kisianni immaqa ukioq ataaseq ukiut marluk. Yes. Pissusitoq timimik ikkoqqasut. Piffissarujussuarmik soorlu trænertarpugut imaattoq. Kisianni aamma pissusitoqqat timimiittut trænigassaagami misiginngivillugu pissuseqaleriisut. Aap. Assersuutigalugu. Yes. Taamaattumik piffissamut tunniulluni. Ja. Ukiup ataatsip marluk tungaanut nutaatut aallarnisarsinnaavugut. Ukua ila iliuusigisartakkagut uteqattaartartut. Ataaseersugit peertariaasimasuuguni qangaammat peereersimassagaluarput. Kisianni immaqa takkuttarneri taanna annikittukkaarlugu. Taava siullermik illersuutininngaanniit illersuutigut ammarlugit, iperarlugit, ajunngilaq takkuppata. Taava nammineq automatiskimik tulleriiaarlutik takkussortarput. Suliassat. Yes. Qaangigassat. Nå. Neriuppunga apeqqutit tamakkerlugit, kingullermik aana pulaarmat, ataasiinnaat marluk minittoorsimagakku, quppernermik allamiittoq. Tassani apeqqutini illit suna apeqqut ilinnut pikkunarnerpaajuva imaluunniit eqqarsartitsinerpaajuva? Tamarmik pikkunarput, tamarmik siamasillutik pingaaruteqarpalupput, siullertut taanna oqaatigisinnaavara. Kisianni, tajoqqupallassuakka? Ila. Yes. Taanna apeqqut siulleq, meeqqamik paarsinngitsut qanoq isumaqarfigineritit. Taava tullia meeqqap kingorna qanoq qisuariartarnersut, imaluunniit sunnerneqartarnersut. Pingajuat, nunatsinni naalungiarsunik katsorsaaneq qanoq pingaartinneqartiginersoq. Taava sisamaat, inersimasunngoreernikunut spædbarnsterapi aamma atorneqarsinnaanersoq. Tallimaat Nikolaj Kreutzmann sulianni atatillugu suna unammillernarnerpaajusernersoq. Taava arfineq-naliat, siunissami suliat qanoq piorsaaqqillugit takorloorneritit. Taava Hej Dorthea, sumi sulisarpit, imaluunniit qanoq suleriaaseqarpit. Taava kingulleq inuunermi taanna ajornartorsiummik qaangiiniarnermi suna pingaartutut isigisarnerit. Yes. Immaqa una pikkiginerpaavara qanoq pisariaqartitsineq annertutigiva. Pissutigalugu aamma, Yes. Tassami ilinniarteqqikkusunnarnermik. Ja. Taassuma ilinniakkamut. Kisianni soorlu oqartoq ilisimaneqanngitsorujussuuvoq. Ja. Suli. Yes. Ja. Taavalu aamma qanoq ititigisumik sunnigaasarnersuup suli ilisimaneqanngilaartorujussuuvoq. Ja. Wow, torrak. Sørine Stenhold, gavekortimik eqquigutit. Pilluarit, Messengerikkut nassissuakkit. Taava nammineq misigisimaguit inersimasut aamma atorsinnaavit? Ilaana, ja, okay, yes. All right, ja. Torrassuaq. Dorthea, ja. Pikkunaraluaq, nuannaraluaq. Immaqa ukua qassit tiimikkaartalerumaarpakka. Ja. Kisianni neriuppunga isiginnaartut tusarnaartorlu. Marloqiusatut siulleq. Aallarnisarnissannut inspirerertittutit. Uani aamma eqqumaffigalugu, aallartinnissamut pikkorittariaqanngilagut, aallartinnissarun pisariaqartittariaqarput pikkorillinissamut. Ja. Aporfippassuarnik aqqusaagartarpugut. Kisianni taanna taakkua anigorneqartuaannarsinnaapput piffissap ingerlanerani. Ja. Taamaappoq. Nuanneq tusalaarlugu, nuanninngilaq tusalaarlugu, kisianni eqqissiallannartoq tusarlugu aamma allat aqqusaagartartut taamatut blacklistigaasutut misigalugu. Kisianni ilisarnartorujuuvoq immaqa tamangajaavitta namminersortut taanna aqqusaartareertarparput. Taava una aappaatut, neriuppunga aamma illit ilisimasaqarfiginerulerit spædbarnsterapi sunaanersoq. Qanorlu toqqammaviusumik pingaartiginersoq. Taamaavippoq. Siunissami uanga pilersaaruteqarluta meerartaartussaavugut. Ja. Kasilaariarluta. Ja, ja. Aamma taassumaluunniit kingorna soorlu traumaasariaqanngilaq immaqa aamma. Ilaana. Taamaavippoq. Tassani aamma atorusunnarpoq. Tassunga ilumut. Tikeriarutta. Yes. Yes. Dorthea, qujanarsuaq. Uanga qujanaq. Sulilluarnissannullu kissaappakkit. Ja, qujanaq. Aallarnisarnernullu suli alliartornissannut, ja, kissaappakkit. Qujanarsuaq. Yes. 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 Nå. Qujanaq eqqaasakkamma. Ja. Tullia qanganngajaavikkaluarpoq. Taava. Nå, imatut pulaartoqaraangama issiaqateqalaarlungalu, pulaartoq aperiuaannarakku, kina tulliani pulaartissallugu tulluartinneqaat. Taava pulaartup nammineerluni taanna aperissavaa maanga pulaariartorusunnersoq. Okay. Taava siunnersuussasuuguit, ja, kina tulliani tamaani pulaassanersoq. Kina tulluartissinnaassaviuk? Imaattoq. Iganermut soqutigisaqarsuaq tamarmik uanga. Okay, wow, yes. Ja, nuannerisorujussuuara. Tusaaq manerlunneqana, tusaaq, tusaaq. Imaattoq. Igapall, Neripall. Nå, okay, yes. Ja, uanga nammineq taanna pulaffiginikuunngilanga, kisianni tusarusukkakku. Nå, okay, yes. Qanoruna sunajun imaattornarpasinnermik. Ja. Taanna Salik Frederiksen. Ja, inuttaa nalunngiliuk? Imatut nalunnginngilara kisianni, ja. Aperisinnaassavajuk? Ja. Torrassuaq. Ila. Taava, ulluni makkunani soorlu uanga kisianni peqattaarput. Soqutiginartunik, ja, aamma takuara waifu, ja, eqqaasimagaa. Ja. Ja. Taava, ja, marsilaarlugit soqutigalugit. Ja. Ja, torrak, ja. Ila. Aamma uanga immaqa ilittulli sulianut ilisimasakitsigut. Ja. Taamaattumik pulaarnissaa, ja, torrak. Ila. Aperisinnaasuugut taanna Salik. Taava akuersiguni immaqa introrsinnaavarma. Ila. Taava toqqaannartumik attaveqarfigissagaluarpara. Ila. Tamaani Nuummiippa? Ja. All right. Yes. Yes, torrak. Ila. Pissanganaq. Ila. Aatsaat. Aatsaat.